Qué golazo, tío. ¿Otra vez? Papi, ¿Qué? a la piscina. Casi luego. Casi, casi. Casi hemos terminado. Yo digo cuando termina el partido, ¿vale? ¡Ay! ¡Ay! Dale fuerte. ¿Y la izquierda qué? ¡Toma! Otra con la izquierda. No, Sí. que no voy a meter gol. ¿Por qué? Pues que ya nunca voy. ¿Qué dices? Pues Igual que con la derecha, si tiras bien vas a meter.